Lah sasuai. Sasuai bana. Tuak ka balai? Iyo, ambo. Tuak ka balai mamimpin ka gudang sanjato nan di Balai Usang tu. Siap, Mak Itam, Datuak. Iyo, ambo jo Kari Naun, samo Datuak Kayo Seni mamimpin ka markas Japang tu. Siap, Mak Itam, Datuak siap. Lah. Kalau baitu, untuk para pejuang, lah siap kito untuk menyerbu markas Japang di Balai Usang tu. Siap, Mak Itam. Kalau baitu, yuk, kito pai ka tampek, ka markas Balai Usang nan balatak di Bedeng tu. Oke. Ya. Tuak Kayo, Kari Naun.